ngasi maru aba pauda Manipur board na lawba handak sahi gi class 10 exam gi fal hai to play sa da humputru 10 mik tare sino pass tawre Imphal More Lambi Kudeng Tabi Manak the Bomb Pokai the Assam Rifles ki personal ahum sokle Amasung Kohima de Dimapur Fawa National Highway Sarukara da Lambi Namta Kibadagi Manipur ge Port Puba Gari Singh Panduna Laire Nupi Masa Amagarina Thomadagi Sikibagi Mayukta Ziri Silsagi National Highway Su Saruk Timui Kongjang Sang Sin Kray Kuramzare ISTV ki pawmiyang tabiri bapuna magpo taramna oksare ngasigi maru aba paw sandong apizare Board of Secondary Education Manipur na lawba handak sahi gi class 10 exam gi fal hai to play Mairo isado humputaruk 10 mik tare sino pass tawre top 25 ke manungda sarkar gi school gi mairo amata yawbangam khidre Nilmalabas School Imphal gi Priyanka Moirang Chimna subject khudimak letter mark fangduna fast tare Thawbal district ki Eureka Academy Thaunazam gi Thaunazam Zailitina second amade Yaripok Sacred Heart School gi Lastam Rebrada Singh amasung Tainitol Unit School Imphal gi Saha Minsa makoi anina ahum suba position tare Ngasi Bosem gi office ta parikha haidokpa mari lenana pangthopa pamu singa unaba amada Education Minister T.S. Rajasam Parliamentary Secretary K. Robindro Bosem gi Chairman Benit Joshi amade Secretary C.I. Sarasu Sarup Yakhe Pangthokiba parikha asida Mairwel Lising Kuntra Mari Sanipan Kungamapan Thabagi Manungda Lising Kungahomdoi Sani Kuntra Ganitoi na pass toki Apunba pass percentage na Humputaruk 10 mik taret sino oike Mamang sahida sada humpu manga 10 mik ahum taret oike Mamang sahida gi handak sahina pass tobage sangwangki Nupa Mairwel Lising Talaga manga chonga Niputaruk ki manungda Lising Talamatoi Sani Humdraga manga pass toki Percentage now humdragni toy 10 mik taruk ne aduga nupi maherwai listing tara manga sawa tara ma toy ge manungda listing tara samri humdragni toy pass toki percentage now humputre 10 mik yangkai ma toy oike Government school ge maherwai listing tare sawa kuntraga mapan parekha thabagi manungda listing ahum samri nifu ga manga pass toki Education Minister T.S. Rajasam na fangdo kibada Mamang sahidagi handak sahiga yengnalubada parikha mai pakpaga sang hena wangba sinungai bu fawi Matang sahigi parikha da handaki pass tobaga sang asidagi hena wanganaba miyeng thangani Mai pakhawdraba mahiru singna wakal nungai taba yaudana asoiba yaukeba sing khangdoktuna matangi parikha da mai pangana ba honabiyo haike Ningba kaiba disappointment leibiganu life that there are no failures in life only lessons to be learned akoina soigiba yaugibado madu mayam do akoi parents am oina oja sing am oina lekai loina ba moina perform to ba achiever khatana taba soli kangu do si akoi gi responsibility ne to support them aduna moi sing na soina ai education department gi tarap tagi board gi tarap tagi matan da phasana tawba ngamna ba soigibdo kada na yenga amona tawna ba ai akoina koi gi board ki department gi tarap tagi support kudima pigani haina ai thamjari First position Takrabi Nirmalabas School ki Priyanka Moirang Chem Class 12 Waraga General Line Satuna UPSC ki exam thaduna IAS oiba pamri Mahaki mai papa ki ahan credit mahak po pilinga digi sembi sabirapa apopa apopi amadi takpi tambirapa oza guru singh wenena mahaku matam pumbada mateng pangbikiba masimanaw amadi marumapang singda piningi hari Housing Assam ki Gwalaghar district ki Numaligarh Laiba Delhi Public School da Housing 11 class tamba haukrabi Priyanka ga telephone wali sabada mahana phongdorpada mahak nomada pung taruk taret rom larik pai Manipuda ban blockade toibana maram odina mapalam da satuna larik tamnimagi apamba fahole nomada sala tanjari ba miu singda ban blockade na sauna apan ba pide ba si thogan danaba maram sadana ban blockade tobigano haina su phongdorakhi Hoi marai na gi mai pada da ai bu Pigling ay dagi housing powder cut by the messenger by oza sing amadi ay matapuna mag-support over by mapan siya amado ay itin na po na magtating ay the children the general line na taning aduga ay natural UPSC exam correct ko pa ay class 9 dadi ay school oza sing na takpi ba sing duna adu kanto aduga class 10 the tuition gimateng khalawe
ओजा ट्यूशन की ओजा अमदी स्कूल की ओजा निमंग तमाना सजना ताकबी तंबे पुना मके मतिंग जगे सी माई पाकुम जबले नोंगदा याम kana माददा पुंग numidang waram taruk tagi nipan makai dagi mapan makai dagi tanamathoy ade ayuktan di ayam na tuition da chatle self study di pung akum da ina mari book soy da self study tauna mo hone moy masama sana pamjaba line da kanamatana haidi mama pamak na orsu kanamtan injanda masana pamjaba line da thawayawna wakan chöga tawdana mai pakna ba changchan ba adagi ojana ta ko matamda ojana ta ibdo kaino haina ngamutana sunba adu kitani matam mama workta aina pambado phangdo sining hanaba tawdana amukhana honaba adumai na haijana Manipur ki ban rocket ki problem si dane mapalam da tamba pami se haidi ban rocket to oi paja gi ning ba thong dab di ban rocket ki mateng na phong do ko di adu Manipur da di amna henman lagi mo amale khwai mai na thata sing amadi no di ta tan jai ba mi pong guri mo ta taking ji hena ti ba di mo do tawe kara hantan da di pa ban rocket Second position Tarakhrabe Joyliti Thaunazamdagi T.S. Kumar ki masanu pini mahaki punsida doctor ama oinabagi pandam thamle ai yam harau phauzai ai full credit se ai ima baba ahan makta da pizani ya dugani subada ai butak pi tambirak pai gi oza singda ai ta sing thara ba pungdok chani ai mathang aphabas school amada lari makha tamda jaraga ai gi aim se fulfill tawna bhona jage na khanje ai gi aim se ai doctor moi gi haina khanje hoi mayam na di khane ai di imphal laiba aphaw school singda tamba satra khatana rank holder position holder yawung amni haina khana base ayamane ado ai na sumaina imphal da yam haidana lairaga thonawzam si da yaina sumaina rank yawzara pase yam harauze ai se oza singna ai tuition jai ai school gi oza singna ayam badum hona birai tare ado coaching se oza amani da khara chache aina haizaning base satra masado aina si tawba ngamoi haina khanbase sungtham thamoi dabani aina si tawba ngamni haibado adigi focus ama thamaga adu aim du dai adu fulfill tawna bas oidina hona ga damna bas samjani aina sumaina asoba achievement ma phangba ngamjabase aigi mama baba na yam support tawbire adudagi aigi ichilinaw sing adagi aigi mari mata family members sing aigi well wishers sing ai yam encourage tawbi sumaina ai soidana ki rank holder top 3 manung da chanba ngamgani haina aingonda yam encourage tawbire aigi oza sing nasu aikoi da yamna kanna honabire ahum suba position Tarakhrabe Laisham Librada Singh apokpa Laisham Jadumani yaripok Laisham lekai digini मान अहुम सुबह पोजिशन तारकपदा मियामना हराव तयामना ओखरे माकी तुंगी पुंसिदा मसक नाइबा साइंटिस्ट अम ओइगनी हाइरि पाबने जिकि मतमदा फानबा खप पैसागे खप पाबने कानते इना पागे हायरगदि मनुंग द यावलिबा लाइक तुना हाइनिंगिबा अकोय तवनिंगिबा तबसिंग लोइना खंगबा एक यावलिबा जिंगदो इसादा ग्यान लौसिंगदो फंगनबा होनबा खंगतबा मतमदा ओजाजिंगा तानबा mai pakai di hona bakan berjam dah kau. Imphal More Lambi ki kudeng thabi manakta bom pukhai bada Assam Rifles ki personal ahum sokle. Police tegi phangba pauda thodok asi nungtilpung ani khar helakpa adwaida More Police Station dagi kilometer 3 makharum salaga laiba National Highway ki lambi ki oi thang mamai ke de pukhai khibani. Thodok adu solaba taramathi suba Assam Rifles ke personal sing adudi Subedar Sera Rifleman Sasin amasung Rifleman Basu Matareni Assam Rifles kambu aduna ROP salingaida bom adu pokhai rakhibani khudakcha Asokpa Singh Assam Rifles ki IB da pukatuna laikanarba matungda army ki helicopter na laimikhongda puratuna laikanari Thodok tokpam da Assam Rifles ki CO AP Manoj More ki SDPO Lawrence Amadi Commando Singh Sangsin Nathiba Humbiki Thabak Sathaki Bom Pokai Kiba Thodok Aduna Imphal More Lambida Pung Amarom Chatok Sin Tawbada Athing Bathamki Kalama Lupna Bom gi attack adu Tarokibano Haiba claim Toropa Laitri More Police na case malakotuna Tigat Pahokre
कोहिमा दिमापुर मरक्की नेशनल हाईवे दा हंदक नोंग कन्न सुबदगी लंबी पाकथोकनबा थोनबा मफमसिंग नमथखिबदगी पोट पुबा गाड़ी कया हाईवे असिदा पंडुना लेरे नागालैंड अथॉरिटी ना बाईपास लंबी दा गाड़ी सिंह थाबा हरमलबसु लंबी अदगी फिबम फसिलक्तबदगी थिंख्रे मसिना मरम ओजुना मणिपुर की पोट पुबा गाड़ी कया मरम ngarangdagi panduna lerakli mi puba गाड़ी सिंह दि नाकल अमदा थैदोकलगा चनहले अमरोमदा जेरी सिलस्टर लंबी के लखीपुर सब डिवीजन के मनुंग सनबा मार्कोलेंदा ट्रक अमना सही तरुक खक्तंगाई बेनुपी मचा अमा थोमदगी लेखिदबा थौदोक यानिंगदबा फोंदोक्तुना खुंजा सिंहना ngarangdagi हाईवे थिंगबगी खोंजंग संगसिनख्रे मसिना मरम ओरगा सिलस्टर जेरीबाम सेनबा गाड़ी सिंह लखीपुर अमदि जेरीबाम दा पंदुना लेरे खुंजा सिंहना टाटा ट्रक अमा अमसुम बोलेरो अमा मै ठाकरे मार्कोलेंदा लेबा थोंग अमगे योट के सरुक सिंह लौथोकपदगी गाड़ी लानबा याद्रे खुंजा सिंहना अंगांग तकलम गाड़ी अदु फाननबा दाबी तौरी Commerce and Industry Minister T.S. Beswajan ngasi Sandel Industrial Estate, Kurau Pokpi Industrial Estate amasung TM Kasomgi Industrial Estate sanabagi mafam yengsin kre. Kongsat aduda kaksing kendagi MLA Y Sulusandra amadi atai official sing suloinaki. Tawalgi LDI amasung ACTC gi fibam su yengsin ki. TM Kasomgi Industrial Estate ki mafam masi mafam sad bamaramna atopa mafam amata hongba yabra haibadu sip minister ga tanaraga lepkani. Kurau Popi amasung Salen Targi Luisindana Lady Tabak Sing Atubama Luisinduna Tabak Haunana Bahonagani Haina Minister of Fongdoki. Manipur Lariba unemployment problems solved over unemployment problems solved over Matamako Manipur at least Hanti Porkani Adugalona or culture Maikona introduction Tawani Adunakui. Masiki Saliba Conchatina at least Akona. Se Minister da convey the Rakana whatever Pangi or another any our Popuna Maikona Canary Arkanda. अखोन प्रोवाइड तौर हरकान अफब पोषम ओन भाईबसी अखोगी अनौब गवर्नमेंट में लापसिदा अखोई मियाम साजोक पीरिबसी Samuro High School की हौजिक दरिबा स्कूल असिगी हेड मिस्ट्रेस तगी हौरगा औजा सिंगना मसागी माथौ निंथिना तौदबदगी स्कूल असिगी महरो सिंगी यूनियन ना हौकिबा मेगे तांग अहुम अमसुंग मरिदा खोंगजंग कया संगसिंदुना प्रोटेस्ट तौकिबा अदुदा केंद्र अदुगी एमएलए ओलुखोय यावना यानबा अमगी मखादा माथौ निंथिना तौद्रबा औजा सिंग अथवा मतमदा ट्रांसफर तौरगनी हाइखिबा अमदी महरो सिंह यावना केएसए गी थौमी सिंगना मेगे तांग तरागा तरुकटा एजुकेशन मिनिस्टर उनादुना यानबा अमा पुरखरबा सुंगसी फाबा स्कूल असिदा ओजा ओलिबर सिंह ट्रांसफर अमता तौबिदना थंबा हाइबसी केंद्रगी एमएलए अमदी एजुकेशन मिनिस्टर गा मानरगा समरो हाई स्कूल असबु मुथतनबा होनबनी अमरोमदा एजुकेशन एस के डिपार्टमेंट स्कूल असिदा ओजा ओलिबर सिंह अतोबा मफमदा पोस्टिंग पीनबा मफम लेति हाइबसी अंगक पफावी अथुबा मतमदा एजुकेशन मिनिस्टर मसाना ngang wafam sing thabak to onchok piyo ngamdraga na pham thado piyo haina KSC ge president Morangtem Laxman na pamusing unaba amada fangdokre mana makata na fangdokibada school sige oza khara na hauzik samaro high school gi leidiba union asi mutalagani anoba mihu sing khalagani haina mahairu sing na akiba poliba sing asi KS na tumina yenglai tokloi KS na ngasi fabda mahairu sing damak tawgani haiba याइफगदब थबक सिंह तुंग हंजुना चटप लेटे मरम अदुना एजुकेशन मिनिस्टर समरो हाई स्कूल की मथौ तौद्रम ओजा सिंह अथुबा मतमदा ट्रांसफर तौबिदुना सिंह खुदका मानबियो हाइखे केसे की मैकेदिगी सोथरबा माइरोय खुनाय अखोगी थोंग मानबा माइरोय खुनाय अमगी दमकता लाथेना जरिबा दुम लुक असिना अखोई एजुकेशन मिनिस्टर गी असिगुम्बा यामना नतै सादबा मथौ हुक्तबा मसागी दायित्व याउदबा अखोई थौंग असिबु ख्वाइदि अकन मौना कंडेम तौजरी लोनेना अखोगी जाति असिगी तुंग युमरेल ओरकदोरिबा अखोगी महिलोइसंगसिंगी अदुगुम्बा सेक्टर असिदा पॉलिटिक्स तौबिरिबा असि खुदकता हंदोकपिनबा लोयना करिगुम्बा मसागी दायित्व अदु लौबिबा नमलोइदबो ओरगदी अथु मतमदा नल्लिंगैदा मसागी फमदु थादु हौरकांदा मतिक चाब एमएलए अमबु असिगुम्बा दायित्व लैबा पोस्ट असि पिबिनबा केसिगी मकेदिगी अपील तौजरी हंदक कोसेम न लौबा क्लास 12 के एग्जाम द कॉमर्स स्ट्रीम द मरी सब पोजीशन ताकिबा थौनाजम लोयांग अंबगी अपोकपा थौनाजम बनमाली सही यांखै ग मरी अपोकपा लेकिद्रबा इबोसा कैबी खुलेन मखा लेकाय दिग मियो असि इमुंग ग लेटर लार अमदी अपोक मसानुपा अमा अमदी मा के मनाव नुपा लेकिदबन मरम ओजुना वखल ग लेना नादुना मतम कया के ममांगदगी इमुंग ग लेटर लार मरम ओजुना लायंग बंग नमदन लेरक अदु ngasi पीस एंड डेवलपमेंट कमिटी खुनरापम केंद्र अमदी
Saikul Yauna Isamgi President Longthombam Rajendro Amadi Jenims Director Dr. Devian Yauna Kaibi Kule Makale Kai Leba Thaunazam Banmali Gi Yum Satuna Mahaki Anabagi Pium Yang Sinduna Mahapu Jenims Director na Lusing Bakambu Amana Jenims Ta Purakjuna Jenims Psychiatric Department Layamgi Thabak Haukre Ningsing Mayai Thaunazam Loyangamba Yung Manungi Laita Ladi Ki Saiteng Marekta Mahana Hajira Suduna Sel Talaga Mai Tamlakpana Handak Posted Maloba Class 12 Exam da Commerce Stream da Malisor Position Tarakpada Sri Minister Nonthomam Birena Sel Ge Mating Piduna Mahaku Puling Thagotpada Natana Manipur Ladiba Tongan Organization Singnasu Mating Pangmo Lekrabani Jenims Director Dr. Devena Pondorapada Jenims na Matam Kayagi Mamangdagi Hanna Yengbada Kanamata Laitraba Amadi Larabagi Pankaina Kam Tinglaba Singna Ana Layangi Tabak Liam Sataduna Lakri Makatanasu Satakigani Haina Fondoraki Samasani Yadragadi Quina Doctor Timuma Tazaraga medical team Tazaraga Magi history that was Lozeraga Makata Siqui Yangzage Pio Costa Ruga anything as Yaquigi some local period Tabak Sinister medical team Singsu support Toxiri Havapamsi Amzeri. Isamgi President M. Rajendra na Fongdurapada Jenims Director Debian Matam Kayagi Mamangdagi Kanala Jadraba Larabagi Pankaina Kam Tenlaba Miu Singda Lemanayabagi Tawa Paikalak Pasi Puling Tabuli Isamnasu Matam Kayagi Mamangdagi Mating Pang Duna Lakri Makatanasu Pankigani Haina Fongdoki Imung Sigi Magi Royang Magi Wakalda Society Gidam the Karimamka Kangena Honazari says days like Manipur Libya Texan I think the Matin Pang you will win So show the night I want to be an Akami Tambiraka Anna Fagane Wakaldo. I am not so much Tazabatamzer. Manipur Ladiba Mailusang Singda Nagna Indian Force Paramilitary Forcing Lesson Right to Education the Violet Taure Nupi Mahiro Singh Aki Tuzumba Yaure Masi Manipur Government Akanama Miyang Atubade Yang Sinbiduna Kohan Bio Haina Notice Dialogue Forum Manipur Press Notice Dialogue Forum na Manipur Press na Tapang Chopa Pamising Unabada Haire Forum Asigi Convener Yu Novokisto na Mahiro Singh Kaya Amadi Yaman Nagna Security Lesinba Asina Mai Tambada Asuki Matik Akiba Fahole Aduna Tungi Mahiro Singh Yang Bidaga Government of India Amadi Manipur Government na Atuba Matam na Miyang Sangbiyo Haiki Man Makata na Haiki Bida Manipur Gi Mai Tamam Sang Singh Amadi Yaman Nagna Security Singh Lesinba Asina Mai Tamam Sang Ayamada Like Tamad Akaiba Pire Amasung Asiguma School Sing Ase Punna Kumdraga Mangarum Tengnari Haiki Young students in such environment of military activities have serious disturbed and are negatively impacted psychologically, which could be beyond reparable without strategic mental care. Manipur government ki RDNPR ki village level worker LDA Sama Marifuga Mapan Bulising Tatalu ki December da Arueba DPC Tagduna result out of Kibadugi offer form Atubada Authority na PBO Haina Press Club ta Pamusing Unabada Manipur BLW LDC Selected Candidate Association na Fongdokre Association ki President Ivo Khana result out Toraga Nomakak offer form Lobagi Tanzafiki Majida Sumatagi candidate Talaga Manga Panghoki Atay the government ki Tausil Kayadagi Athingma Lebadiki Makatana Ngasi Pava Pitokri Karigumba Jun Tara Pavaki Manungda offer form PB Drabadi agitation Kaya Sangsilagani Haiki Manipur Infrastructures Agency ke CEO Oina R Sudan Amasung Director Oina Ana Arambam Hakre Hidamasig Mari Rena Joint Secretary D Fina Order Amatokre Malatana Aten break Ama Laminasi Baba Quick zone gidi Tatatis College di Mamal Suma Pumpuning Chamane Yosumang Roy Business Salabrina Adu Sumatakta Superlink Footing of Mamum Pirisidi Bas Electric Run Notion Bagum na Yoti Simbiar Dudi Sanagi Mohut Yang Simbiar Bhai Gurudas Group of Institutions Sangarur Punjab na students Kudima ki imagination ki path discover tawbagi mathakta knowledge ki importance matik chana piri bama phamni education piba khatang natna hayengi yumbiro putokwa institute ni Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Hakchangi labor sort padagi kuchu sinattaba hakchang chuktarba
tumba chaba yaraktaba khung hama nungairaktaba singidamata amatta nairaba upaidi Jolib Syrup amasung Jolib Capsule Group Champion Sinabiyo. Irujo Coaching Institute, Tesampa to Tomlekai behind Bhagyo Hotel. Admission opens for Class 11 Science. Class commences on June 8, 2017. Class timing for 45 to 7:30 p.m. For details, please contact Office of the Irujo Coaching Institute, Tesampa to Tomlekai behind Bhagyo Hotel. Contact number 8131025634. SAIG TMT bar से latest German technology season aduna state of art factory Guwahati na puthok chabani masigi bar से han basundokpa product oidana calling zade taken day mapamil kali amadi amaga hazin beheli masi ayamba achauba government agency singna approve tawrba makhalgi TMT bar ne SAIG TMT bar break tunga makhataba pau pizari Haukiba Megetang Kuntra the Uripok Yambe Maning Lekai da Mama Masabo Minungsi Yaudana Hatuk Lamba Todok Adubo Yaning the Bab Fongdoko Inamisia Sigimatanga Tungan Civil Society Yauna Siemkiba People Action Committee against brutal killings of Soram Ongbi Lakipiari Amadi Idemum Ongbi Monikana Sinduna Wakami from Amasatakre Uripok Kam Debo Lerek Masinda Sataki Wakami from Aduda Lamdamasika Tungan Civil Society Gemu Sing Kayana Saruk Yaki Wakami from Aduda Nupida Sataba Crime Gi Fast Track Court Atuba Matamda Linkat Kadabani Nupi the Sataba Crime Sing Asi Ahum Suba Nupi Lal Ama Baton Toribani Government Mihapa Atuba Tana Putokadabani Amadi Farsi Toduna Hat Kadabani Habuna Singba Play Car Sing Naki Wakami from Aduka Mari Lenana People Action Committee Co-Convener TS Open Draw na Fondoropada Mihapa Sil Senari Sing Government Numit Humni Fabagi Manunda Putokadabani Haina Demand Toduna Lakuni Government Housing Faba Sapsaba Mihata Putopang Namdana Lady Madam Aduna Asiba Haksang Lokiroi Nupi Angang Chatariba crime sing a sitting and about government at Sapsaba Tabak Lakota Devani Haina Fondoroki. Sajan is at Satpamina Tobani, Adana Masum, Amona Tung the Tok Nava, Nupi Kunai, Nupi Samazda, Aki to Jumapoli Base, Pokanava Sakana, Tumatamda, Sinbiu, Habase, PSC demand. Uripoktage Soram Lucky Piari Amasung Mahaki Masanupi Monica Halam Badase Nabasing Matik Saba Cherak Piga the Haina Irengban Mapan Kangzebung Lampakta Wakami from Chatakre Irengban Apun Bamera Paibi Apun Lupna Chatakiba Kongzang Aduna Asing Bamihat Putokuna Asum Wayal Chatabio Haina Dabi Tauri Mera Lupke Secretary Zamunana Government Marale Bamio Sing Putokuna Cherak Pidrabadi Zayasina Sankila Kongzang Sing the Saruk Yagani Hairi Irengban Hawairo Laibungdagi Sanalembi Hapada Senaba Miyoi Akpacharak Pio Haina Irengban Gi Miyam na Kaksing Police Station na Thomjin Kre Malaleba Miyoi Miyam Sino Nupi Hapada Senaba Kudimak Charak Pio Haina Dabi Toki Miyam Azudagi Miyoi Karak Kangalaga Kaksing Gi SPW Singazika Wali Sanahan Ki Police Ki Makidigi Ain Gi Matuk Minamatik Saba Charak Pigani Haina Thazaba Tamki Adobo Limik Yanigi Manunda Charak Piga Doribano Haina Kongjang Sanshila Podigi Police na Irang Toktana Taktoki Ngasi Horticulture Department Amadi Kerau Kendigi MLSU Oriba Parliamentary Secretary IFCD L Ramesorga Kusam Naduna Kerau Kendigi Malung the Leba Ki Home Tabige Tabak Toriba Lomi Sani Romda Horticulture Amadi Forest and Environment Minister Syam Kumar Parliamentary Secretary IFCD L Ramesor Amadi Horticulture Department Ke Official Sing Yauna Ki Home Tarayan Topiki Taram Ama Kerau Kendigi Malung the Leba Tamram Tangkul Village the Fang Chokre Tharamadu da Kerau Kendigi Manung the Leba Ki Home Tabagi Lomi Sing Saruk Yaki Tharamasiga Mari Lenana Parliamentary Secretary Ramesona Fondo Kibada Mamangi Pankiva Sarkana Kerau Kendigi Manung the Leba Ki Home Tabagi Tabak Toleba Lomi Kuntraka Kangatlaga Ahen Ba Pesasing Lokto Laga Lomi Sing da Pangam Topa Amata Fangandana Tamlakpadu Housing Anova Sarkar Asina Parza Sing Pangam Topa Punama Fangana Batarang Asi Lokolapuni Miyamasu Mateng Pangbiu Makatabu Wena Kerau Kendigi Manung the Leba Sing Zaga Singda Usara Tanana Batarang Paket Usara Taliba Singasu Usara Tabaki Pangam Tokpa Sanpam Piba Galuna Sahi Paralaba Kanda Using Adubu Hingana Bahonabagi Damak Usara Taliba Miyamna Pangam Tokpa Pigani Haina Fongdoki Taramadu Chief Guest Ukiba Horticulture Amadi Forest and Environment Minister T.S. Syam Kumar Fongdokibada Mamangi Pankiba Government Ki Home Taliba Lomi Singda Ki Home Tara Yantopiki Taram Amata Pangtokide Matanga Sahidadi Lomi Singi Masama Saki Account Pangam Tokpa Sanpam Haptuna Satok Rena Ki Home Tana Bahonagani
मसीदा सुनतना अंड्रो अमदी कराव केनेगी मनुंगदा कोल्ड स्टोरेज अमा अमदी किहोमबो पाउडर ओइना ओंथोकनबा मफम अमा थमलगनी ममांगदा पार्लियामेंट सरकारगी असि थबक असि टेबल लोसिनबा सरकारनी हंदकी अनोबा सरकार असिदी टेबल की महुत्ता थबक ओइना पाइखटपा सरकारनी लौमिसिंगा थागलकबा वाकत सरकार असिना मतम मांगंदना थबक ओइना ओंथोकनी हारि अमरमदा माहुसलायरमिन अखोय मियबदा लान तासिलगै मरम अदुना अखोयना उमंग सिंजो खटुना माहुसलायरमिन थंबिरम लन मांगंदना थमनब पुन्ना होना मिनरसी सरकारना सु अंगम थाक्टा मियामगी अपामगे मतुंग इना थबक तौगनी हाइना फोंदोखी अनोबा गवर्नमेंट भारत पालिबा ओनेबा प्राइम मिनिस्टर मिंगल पददा श्री नरेंद्र मोदी मागी लमजिंग मखादा अमदी ओनेबल चीफ मिनिस्टर मणिपुर अयम श्री एन बिरेन की लमजिंग मखादा मणिपुर लाइब तोंगान तोंगान डिपार्टमेंट मैम हाइबदी हॉर्टिकल्चर मरुना सिगुंबा विभाग असिना सिंगी लमदा सला सला कादा अखोगी दरकार पोसिंग अदु सरकार मतेंग पांग खरद सेमलेन दु खर पांगबीबा अदु सरकार न कोई प्रमोट तौबीमे बसे अनबो गवर्नमेंट की सबचाबा कोई वखलोनी मणिपुर यूनिवर्सिटी न हौदोरको मतमदा वाइस चांसलर रंबा प्रोफेसर केजे महालेट की मिंगजा मेमोरियल लेक्चर अमा मणिपुर यूनिवर्सिटी के कोर्ट हॉल दा पांगथोकरे मणिपुर यूनिवर्सिटी के टीचर एसोसिएशन मुटानेशन पांगथोकिबा तरम अदुदा डिब्रुगढ़ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर अलक कुमार बोरा गोहेन एमयू के वीसी इंचार्ज प्रोफेसर एम धनेश्वर अमदी मुटा के फर्स्ट एंड प्रोफेसर एन निमाई सरुक याखी डिब्रुगढ़ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर अलक कुमार बोरा गोहेना लेक्चर असिगे मरी रेना गवर्नेंस एंड लीडरशिप हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन इन इंडिया अगेंस्ट द ग्लोबल परसेप्शन की हिरम द लेक्चर पीखे मुतागे फर्स्ट एंड प्रोफेसर एन निमाई नंगसी पांगथोलिबा लेक्चर असिना हायर एजुकेशन की लम द कानब कया पीगनि हाइखे They identify one is higher education, another is research, and then innovation. When only these three come together, there is a sustainable development in that country. That is exactly what today's speaker mentioned. मणिपुर सरकार ने अप्रैल के तांग कुनगनिपान द कैबिनेट डिसीजन लौदना ओजाले सिंह मस्ट्रेट मणिपुर को तरफो रेगुलराइज तौनबा वारेप लौख्रबसु ngasi फबा डिपार्टमेंट ना ऑर्डर थोक्सबा असिबु यानिंगदबा फोंदोक्तना ऑल मणिपुर एलिमेंटरी स्कूल टीचर एसोसिएशन ना मणिपुर के चीफ मिनिस्टर द मेमोरेंडम पिसिन क्रे एसोसिएशन के मिफम अमा जीएम होल पांगथोलबा मतुंग द चीफ मिनिस्टर द मेमोरेंडम पिसिन बा लाकपदा मणिपुर पुलिस ना कांगलाफाट मखा थंग सौता लंदन थमखी तुंग द एसोसिएशन के लुसिंग खरा मेमोरेंडम पिसिन नबा चीफ मिनिस्टर का उननबा बंगलो संगन की एसोसिएशन के पब्लिसिटी सेक्रेटरी एस गुणमणिना डिपार्टमेंट ओजा सिंह की ऑर्डर थोक्सबा असिना तोलो फंगदना लेरी अतुबा मतमदा मकोय के दाबी पीद्रबदि निमित्रानी की मतुंगदा सिद्री फाबा सरा हेंदे की खोंगजंग संगसि लगनी हाइखे पिंग टाइ को डिपार्टमेंट को डिसीजन लौरे इप्रूव तो याबिरे अदु हाइबो ऑर्डर सि होजि उर थोबिदबा सिने मरम ओरे ओजाजि थांगमन तोल फंगदबा yang wanaraba aduna athum matamda sarkarna akoigi cabinet ipu togibu yabibi order thobida tagade akoi ngasi nimitani le akoi first and there strike chathajaragade habi khorausi mayamda akoi sarkar pawyen ji bijadi pangnon मोरे द हंदक आरामबम शांति कौबे मियोय अमन नोमैना कापतुना हातखिबा थोंग अदु यानिंगदबा फोंदोक्तुना वाकब मिफम अमंग असि कैसामपा लेमजम लेकाय कम्युनिटी हॉल दा चथकरे वाकब मिफम जुदा वुमेन एक्शन फॉर डेवलपमेंट डोमेस्टिक वायलेंस सर्विलेंस फोरम यावना लाइक माइंडेड एनजीओ अमदी सीबीओ न सरुक याखी वार्ड के सेक्रेटरी सोबिता मंगसातबमना शांति मिहाद असि टेररिस्ट के थोंगनि मिहासगी जस्टिस अतुबदा फंगलु आफसपा रिपील तगदबनी मिहा सिदा सेनब सिंह मणिपुर गवर्नमेंट अथुबदा पुथो हाइखे ओगल कानून कोई कोइना तौब खुदिमक याव हाइबदा कोई याबंग मोय मरमरुना आसाम राइफल कुदक्त मणिपुरदागी मणिपुर थादो चटखिगदबनि अदुगा लोइनना ngसाइगी कर्नल मनोज एपी को कमांडिंग ऑफिसर ऑफ ngसाइगी मोरी एरिया गी कनोसे मसी मफम थुना हरियाणी लौथोकपा अदुगा मा चटखिबदो अखोय पामे मणिपुर प्रजादा अकी तुजुंग पोहनबा अदुगा कोइबु शांति लेहंदबसे कोई वेले खारे अदुना याम थुने the Assam Rifles should go back from Manipur. ngarang sugunu kongnang makongda leiba MD Satigun gi dukan gi thongzil da bom ama thamlamba thong yaninda ba phongdok tuna sugunu ireima nupi maruke mara pabisinga sugunu kaitel da wakam nifam chachakrai miyam rakta bom thama yaning de kanana kari gi damak bom adu thamlam libano haiba maile naba singna sengdon ba taksili
खोंजंग अदु सरुक याकिबी KS संगीताना सुगुनु असे फुरुप मकल सुना ताबा यामना इंग सिगना नुंगसी सानन लेबा मफम अमने असिगुमा थौदोक असि ममांग दा अमुक्ता थोखिद्री मियोय खरगा फना नुंगाइनदब लेबसु वारी सानादुना वारसुन पुरकपियो बॉम थमजिंदुना मियाम अकी अकंग पोहन बसे नुंगाइते अथुबा मतमना कनाना करिगिदमक बॉम थमलम लेबनु हाइबदु सेंगदोपियो मखातना थौदोक असि थोन बिगनु हाइरे मरमगी दमकता नो अखोय बकी बपोगंदी बसे हाइबसी मसी अखोय नाइसा सिंगी मफम द थमदरी अदुगा मागी नुंगाई तबा लेबसिंग दो वारी सानरगा दुम लोइसिन बिउ कनादा नुंगाई तबनो अदुम लोइसिन बिको अदुगा अखोय समाई तौदना सुयम चिनबा मी मरक्सिदा बॉम थंदलगा अखोय की इसा इसु अकी अखंग कोन बसे मसी मदी अखोय सुंगी अखोय बिद लेरिबा प्रजा अखोय ने याजनिंग सौरांगना लुपा लिसिंग निफुरम ओगदबा युंगांग सिंह थांगमैबन कोंग्राम सेलुंगबा लेकाई की तुंगान लुपना सेंबा JSC नंगासी थुगादना मांगनख्रे थांगमैबन यूनाइटेड क्लब के सलेंदा फागलबा यूसिंग पामु सिंह मान पुथोक्तुना मांगनखे ख्वाई लमफेल वुमेन डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन कोना मकोंग मैरा पाइबी अपुन मलुप कोंग्राम सेलुंगबा मनिंग लेकाई नुपी लुप तकेलमम लेकाई मैरा पाइबी अपुन मलुप थांगमैबन यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन की अपुन JSC अगेंस्ट ड्रग एंड अल्कोहल ना फागलबा युंगांग सिंह अदु कोंग्राम सेलुंगबा लेकाइदा लेबा सलाम ओंबी इबेसा मपुरुइबा संतोष सिंह दिगने युंगांग फागलपगी मतंगदा JSC के कन्वेनर थॉमस मरंग चिमना फंगदोखिबदा लमदम असोमदा मयाई काबनि सादे ngakthoknaba amadi afaba kunai oinanaba JSC na nisage mayok sangsinba khongjangni JSC na nganang salam ओंबी इबेसा के दुकान दगी युंगांग सिंह असि फागलपनि हाइखे JSC ना देखे मंगापुल चथरिबा अगेंस्ट ड्रग चथरिबसी खुनाई असीदा तुंग हौरलिबा आंगांगसिंग हाइदि तुंग यमबिरे लोरकदम मयाम असी मांगथेलपा मकोइना रिपोर्ट हिदाकसी योलगा मकोइना पांजी पैसादु खकी उरकपा लेकाइसिदा सोलेबा तुंगदा हल्लमन अदि मा मयाम अमगी पुंसिमा पास सिगी दमक खरादा वसु कनबा ngमगद्रा हाइबगी सिगी पांतमदा चंजरपने पोरोंपाट वाटर ट्रीटमेंट प्लान के एरियल तुरेल खोनुंगदा लेरिबा इसिंग सिंखनबा टर्बाइन पंप की इलेक्ट्रिक मोटर से हौकिबा तांग अनिदगी यारक्तबना सेमजिन साजनबगी थबक सचरी मसिना मरम ओदना ता मंगा फावदी पोरोंपाट वाटर सप्लाई ट्रीटमेंट प्लान हानगुमने इसिंग पिबा ngamkhiroi हाइना प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन डिवीजन PSED के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ना खंगलक्ले मरथना तेन ब्रेक मा लमिनसी Delicious cookies from Likla Bakery. India की अहानबा नेशनल अवार्डी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया न पीबा सिल्वर ड्यू मखल सुन लेजरे हाफ लीटर 750 ml 1 लीटर 2 लीटर 5 लीटर एंड 20 लीटर जार एज एन डिस्ट्रीब्यूटर अमदी अकुपमरोल लोकताक इंडस्ट्रियल स्टेट ताकियल दा कांटेक्ट तोबियू Heart operation lising tara mangagi mathakta pangthokraba world class heart transplant surgeon Dr. Ajay Kolna Sky Hospital Rims Road Imphal da open heart surgery bypass surgery amasung makhal makhagi heart operation Sky Hospital da pangthokjaragani agami di OT amasung hospital charge free oigani loinana Dr. Ajay Kol gi heart surgical OPD gi kudong chaba leijagani akupa marol gi damak Sky Hospital gi reception da tanabi अमुकना मखातबा पाउसिंग पिजरे थौबाल केंद्र की वार्ड नंबर 2 थौबाल वामताबा मथक लकाई की PDS की पोलम फंगतबा था मरी फारे अथुबा मतमदा पिथोक पियो हाइना थौबाल वामताबा देवी मांटपता वाकम निफम चचक्रे खोंजंग अदु सरुक याखिबी अमना सही असिगी फेब्रुवारी थादगी ngasi फावबा पोलम अमता फंगद्री लोकल MLA अमदी मरी लेनबा सिंग वाकटलबसु ngasi फावबा फंगदना लेरी एजेंट सिंगना था अमगी लौरो हारकलिबसी करम थागिनो हाइबसु मियाम द खंगनदे अथुबा मतमदा मई लेनबा सिंग मियंग संबिदुना पोलम सिंग फंगन बियो हाइरी
हक्सांगदगी ई थोकहनदना हक्सांग मनुंगदगी अनाबा सरुक लौथोकपदा मतेंग ओइगदबा सोनोपेट अल्ट्रासोनिक एस्पिरेटर ngasiदगी सिजा हॉस्पिटल दा सिरिनबा हौख्रे खुलाई अदु सिरिनबा हौदोपगे थरमदा हेल्थ के डायरेक्टर के लोकेंद्र एडिशनल डायरेक्टर डॉक्टर रंजीत सरुक याखे सिजा हॉस्पिटल के मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर के एस पालिना ngasiदगी लायंगबा हौरिबा सि सेल यामना संगदना मतम सुतेना लायंगबा ngamali haiki सिजा हॉस्पिटल ना अंगम थाकता अफबा लायंग पीनब होनरी हाइकी हेल्थ डायरेक्टर डॉक्टर के लोकेंद्र ना लमदमसिदा अना लायंग के फिवम फगत हनबा लानाय अमसुंग गवर्नमेंट कन होनरी गवर्नमेंट ना जिरिबाम अमति मोरेदा अना लायंग के फिवम फगतनबा खनबा मियंग संगले हाइकी with the economy and the good medicine. Good medicine, quality medicine, subsidized is a very challenging task. We have introduced it and we're expanding very fast in the state of Manipur. This permits a lot of benefit people. What was costing 100 rupees will be getting at 20 rupees, 25 rupees, at least 1/4. The other 50% of the Russian so economy. United Dreamline People's Welfare Organization 27 Morang Ilsin Lamda Masri Green State ama ohenaba Pandamga loinena Kwakta Municipal amadi Gram Panchayat manungda leiba Masajid Kuntra Romgi campus ta usara kaya thakre Tharamadida BJP Morang Mandir ke President Abdullah Hamid yauna organization gi marueba thopuba kaya saruk yake United Dreamline People Welfare Organization 27 Morang Ilsi ge President Oina Mani Troy Mitai na fongdoropada Organization national makata na sarasing akwai su usara thabige thaba packet chigani haiki Agriculture Officer Imphal East na Nongpok Imphal Lomi Senmi apun malup ka kusamaduna RKVY scheme gi makada Lomi singi awareness program ama Huikup Community Hall da pangchokre Tharamadu Sub Divisional Agricultural Officer N Navakumar Circle EO Sarat Amasung Atai Expert Singna Sathok hengat na bagi matang da wangangke Maite layeng mai balol mari makong suba puk suba amadi saru semge layeng gi mawong asina maleng gi miye kya da layeng bang aman kre bisum tong ningom rekta leiba rongo paunam amadi ma ke loina bi meranta gramhan paunam anina malem gi miye kya da maite layeng sajel kanglol amadi western gi stising gi macheng na miye kya ge punsibo layeng bang ngamduna manipur bu malem da sakta po haukre lising na trag homdodi ke tra tret fobda sahi amada Season anirakto na khaduk tuna gawa amadi Himachal Pradesh da malem gi miyam da maite layeng asikudong saba fikre masida tungan ba country da gi lakpa miyoi satruk lomda kana ba fangani kre hairi Nongthongbam Suresh Koba sahi nifuga mapalom suraba kurai thangjam lekai digi miyoi ama ngarang mayum digi thokiba digi hanjilak tre hairi mahak fit manga NC mari wangi kusumui masapai mahan mayum digi thokiba matam da higo masugi hafen ama setki asamu masugi swipe Sat Amaliki Kanaguma Signa Mahakpo Tengna Bidabadi Mananapa Police Station Natraga Mobile number 9612733705 Pau PBU Hade Kwathada Bom Pokai Bidigi Soktuna is a hospital like a Nariba Imphal East Commando da Atest Taduna Ladiba Naurem Biswanat Amasung AK Martin Sada Imphal East District Police Officer Singna Lupali Singh Nifu Amasung Lising Tara Matang Sina Mateng Pankre Nong na maram oduna Tamilong amasung None district ke Mausa ke punsida saun akai ba pire district asige maru aba Tudal Singh Izai Irang Barak Iril amasung makrugi imai khudong chiningai oba sangda sele akut pama famda leba labuk sing ising thumjin kibadigi lahon kaya thumkre mafam khada sing ningkhai re hairi nong asuna maram oduna district ani asida mai fangdre hauzik makata ngasi ke sanabagi paulo bisi
अदुगा करिगुंबा खतंग अखोगी सयेना बखर लेबदगी अखोगी एसोसिएशन सी मोइना ऑल इन चेस फेडरेशन द एफिलिएशन पीडे एक्सपेल तौखी सिगी मतंगदा अखोइना येनरिबा सयेनरिबा सी अखोगी लोसिनबा अखोगी लेवलगी होनबा याबा क्यामरु होनजै अखोगी अनकी 11 मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की इलेक्शन की ममांगदा अखोगी हानगी मतम ममदा यूनियन मिनिस्टर जो ओइबिरंबा अखोई मिंगने पंजरबा सी थावजन सावदा अखोइना अखोगी मेमोरेंडम में पिसल जखरे मणिपुर की अखोई स्पोर्ट्स तगी संग खिबी मेरीकॉम दा अखोइना अगस्त की तारीख 29 अखोइना उननबा अखोई सचरुई अमु अनिल सचरुई उनबा फंगखिदे अदुबो हाइबा अखोगी रिप्रेजेंटेशन सिदी माबु सुखर मतेंग पांगबियु हाइना अखोइना पिजखी हुजिक लाइबा गवर्नमेंट सिगी अखोगी स्पोर्ट्स मिनिस्टर ओइबिरिबा सिदी अखोगी लेटपाउ हॉकी तसु अखोगी अवाबसी अमसुंग प्लेयर सिंग इंटरेस्ट ता खैतोसु यंगबिनबा हाइदना मतेंग पांगबिनबा यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर दा साउंड तौबिनबा हाइदना अखोइना पिसन जखिबा लैजखरे हुजिक फावबदी मसिगी अखोगी सबसाबा अखोइदा होल फंगजिद्री सिन मरम ओरगा मणिपुर की नहा ओरिबा प्लेयर सिंग अहल प्लेयर सिंग क्या amana mapanda sanaba chapagi tanja soji khoba koi khangduna lakli haina haije batare mahangna makha taraduna satrang sanbagi age limitation leite yamna kanaba masana amani mahirwe amadi sahi yam sillaglaba singna masana asida sana haningbagi apamasing network asida makha tana phongtorokle dementia haina khangdariba alzheimer haina khangdariba laina kaujin thibagi laina asi mioi singsina mioi ba singsina masagi sahi nifu natraga sahi yankai suragadi soida maki thokalaba laina ani masigi tonganba masigi medicine natraga syrup natraga any kind of kano laite masi akhoi khangjabada masigi prithibigi akhang nahi sing expert singna akhoi haibiba matungina satang sanaba se masina faraba laying amani haina thambi akhoi gi satang nithina hairaba ngang singse chamada 90 plus di loina ba afaba sadra oigani aduga hoi khara mammi mari manga mabudi adang soithaba yauragasu ayamna mkhoi gi education da su machina yamna moi gi akhoi foundation stage middle stage adugi end game na singba masgi stage singba mai masana khangna tawgudaba tawgudaba sabuk singse khaido gi matonda masa matonda da akhoi gi parama lugzaba haiba tare sumain tawguna tawbusina maram orga magi education da su yamna mating piriba subject amani haina thamjage थासी टांग मंगा टिकी तरा मथोई फावबा वेस्ट बंगाल की कोलकाता ता पांगथोकदोरिबा अनिसुबो इंटरस्टेन चैलेंजर स्प्रिंट नेशनल रोइंग चैंपियनशिप अमदी कुनसुबो सब जूनियर नेशनल रोइंग चैंपियनशिप दा सरुक यागदबा मणिपुर रोइंग एसोसिएशन की सानरोई तरा तरुक अमदी ऑफिशियल मरी ngasi खोमल लंपक्तगी कोलकाता के दमक लमथाखरे एन थोइबा टीएस न्यूट्रल केएस जोटिन अमदी के सुनीताना मणिपुर टीम की कोच अमदी मैनेजर ओइगनी थागसरी बोयाई makata na inga sagi pau amuk lobise ngasigi oikiba inga sagi pau da ICAR lamphel party ki pau gi matung inna ngasigi khwaidigi sagi ba celsius degree kunma toi dasnik manga khwaidigi ingba celsius degree tarmapol dasnik ani Nuksita yawisin manil gisang ayukta sa tasama nuktilda su sa tasama oiki Ngasigi nung suki pagisang nipunipal dasmik mga millimeter ni Manipur board na lawba hanak sahi ki class 10 exam ki fal hai dokle sadu hum putruk 10 tare sino pass tore Imphal More Lambi की खुदेंग चाबी मनाक बॉम्ब पोखाइबदा आसाम राइफल्स की पर्सनल अहम सोकले अमसुंग कोहिमादगी दिमापुर फाबा नेशनल हाईवे के सरुखरद लंबी नमथखिबदगी मणिपुर के पोर्ट पुबा गाड़ी सिंह पंदुना लेरे नुपी मसा अमा गाड़ीना थोमदगी सीखबगी मायोक्ता जेरी सिलजगे नेशनल हाईवे सरुक थिमिक खोंजंग संगसिनख्रे ngasigiри ISTV na pijaba pawmatang asal loijare miyang tabiri ba punamagpo amuka hanak khurumjare
Advanced Coaching Institute, Nagamapal Lamabam Lekai near Reams Road. Largest, trusted and premier coaching institute in both arts and science. Position holders in COSEM examination 2017. Second position Science, R.K. Babysanath. Third position Science, Victoria Ngangbam. Second position Arts, Guneshwari Nomaithem. Third position Arts, Thokpam Dolen Chandra. 8th position Arts, Pavam Bruce. Admission opens for foundation course for class 11 and 12 in Science and Arts streams. CBSE and COSEM. Foundation course for class 9 and 10 separated for CBSE and BOSEM. Facilities available: well-experienced teacher, regular weekly test series, smart class, study materials, library, Wi-Fi net, separate boys and girls hostel, van service, canteen, monitored by CCTV camera, hidden microphone, biometric attendance, private security. We have separate batch for morning and evening. Please contact 730-891167. Enjoy the perfect purity of Kunming Daisa. Pack and process in new tanks. Water is life. Use pure and safe water. Drink it and live healthy. Sun is burning, aha, aha. Cool, cool feelings, oh, oh, oh. Madam Ifataba, Okhani Awaba, Madam Puna Mata, Oi Hansi Prutoni Madam. Honey's running, aha, aha. Go, go, sipping, oh, oh, oh. Hamoy ng daning liba, wakal di Madam Duda, Hinadum ang nagpani. matam punamase kurtogi matamni. DJ Social Restaurant asida Indian, Chinese, Korean amadi Thai cuisines ki hawarba items sing ahongba mamalda pangbigani. And also booking available for birthday party, workshop and seminar with projector screen and full concert sound setup facility. Loina catering services ki khudong chaba su pizari. Lengshin biro ungasima. Rims Road, Nagamapal, Soram Lekai near Nityananda Prabhu. DJ Social Restaurant. College of Nursing, Kangleipak Medical and Nursing Institute, Khurai Konsam Lekai. Admission notification. Admission is going on for summer session 2017-2018. Course: BSc Nursing, qualification 10+2 Science, duration 4 years. Diploma in Medical Laboratory Technician, 10 pass, 1 year. Diploma in Radiography, 10 pass, 1 year. Operation Theatre, 10 pass, 1 year. Diploma in ECG, 10 pass, 1 year. Diploma in Acupuncture, 10 pass, 2 year. Ophthalmic Assistant, 10+2 Science, 2 year. Diploma in Ultrasonography, 10+2 pass, 1 year. SD, Managing Director, College of Nursing, Kangleipak Medical and Nursing Institute, Khurai Konsam Lekai. RKFD's first Sangai Trophy Veterans Football Championship 2017, sponsored by RK Fortune Developers Private Limited. Final match at 2:30 p.m. on 4th June 2017 at Kumalampak Main Stadium. Prizes: winner, Fortune Developers Trophy with cash prize of Rs 1 lakh. Runner, trophy with cash prize of Rs 50,000. And many more cash-bearing trophies to be awarded to individual outstanding veteran players. SAF Sangai, organized by All Manipur United Veteran Football Association, Imphal. Litchi, litchi, litchi,
Here goes Prawn Lychee. Here comes prawn lychee, delicious, sweet and tangy, tasty prawn lychee. Refreshing, cool and lychee, it's prawn lychee, tasty prawn lychee. It's Prawn Lychee makes you refreshed and cool. Slopeland Public School, India Government के नीति आयोग की मतुंगिना ख्वाइदगी फबा स्कूल चौंगा की मनुंग चलिबा Slopeland Public School से North East India की ख्वाइदगी चाव मदी नान CBSE दा affiliate तो स्कूल ने स्कूल से Indo-Myanmar लंबी के हेक नाकंदा संगलबुक लमहांग मदी चिंगसांग सिंग सागोनन लेबा लारिक तंबगी ख्वाइदगी चुनारबा डिजिटलाइज्ड तौर कैंपस ने ख्वाइदगी फबा साथु सिंह खनगतुना थाईलैंड मलेशिया मदी चाइना ने चिंगबलेबाक सिंगदा इंटरनेशनल एक्सपो ट्रिप चलहलिबा स्कूल ने ngasimak क्लाकपियू Slopeland Public School से सोइदना पुंसी की पांदम फंगलगदम मफम ने Admissions open. Rohini College of Engineering and Technology, Kanyakumari is conducting a scholarship exam on 15 June in Manipur Public School, Koirangai. Scholarship attending candidates will get 10% reduction in the fees. College under Anna University, one of the leading universities in Asia, provides good lab, food court inside the campus, AC restaurant with the availability of Manipuri food, AC and non-AC hostel, gym for boys and girls, spa, shopping plaza, open Wi-Fi, international facility library, superior facility, 24 hours medical assistance and generator backup ATM and 100% placement sale. Last day of application is June 13. Applications available in Rohini Information Center and Manipur Public School. We promise to make your dream a reality. Admissions open for Delta Advanced School, a government-recognized and a co-educational higher secondary school for science and arts. Co-same the affiliate Toraba Delta Advanced School की Class 11 Science amadi Arts की admission हौजरगनी. School asida fangliba facilities सिंधी strictly monitored classrooms with CCTV, smart class की खुदोंगचाबा, library amadi e-library, Wi-Fi campus, friendship amadi scholarship की खुदोंचाबनी, scheduled caste, scheduled tribe, OBC, minority amadi physically challenged OBC reservation amadi concessions uthamzari. Akupa marol gidamak Delta Advanced School, Kwakajal Airport Road, Imphal, opposite Oil Pump. Office timing pung taradagi na tayo Fawada, contact of you. Doine yai pe nungari ko. Hindi masyado ko. Prawn potato cracker. Masih tercoba sedikit hampir tepat sini. Hi, Alia, you came. What about the evening press shoot? Don't worry, let me help you now. What shiny hair? But this harsh sun will make your shine go. Just wait and watch. Oh God, the press! But you're not ready. I'm always ready to shine. With Amla Pearl Complex, new Sunsilk Black Shine makes hair shiny. Day or night, shine always by your side. Apex Dental Clinic, Yai School, Jalmastan, Imphal. Wanted experienced dentist, male or female. Pay negotiable. For details, please contact Apex Dental Clinic, Yai School, Jalmastan, Imphal. Mobile number 961-238-2125 or 9774-291-297.